Adesso spawn dei Nova Overlord Is Simon To Nedger Guarda quanti Nova Guarda quanti Nova Blank down smoke Camping the spawn Spawing fast Guarda quanti Guarda quanti cazzo di nuovo Oh my god Mr.Honky Mr.Honky go win Mr.Honky please Blank blank Oh yes I'm sure man I'm sure Che cazzo stai dicendo Mr.Honky Ahhhhhhh I'm going perfect Nice Flash Nelso Mr.Nelso Dr.Nelso AHHHHH oh Il bello che c'ha un sg per terra Il bello che c'ha un sg per terra Cosa sono? Ma porco di c***o WTF Dado win Rush, Rush, Rush Rush, Rush, Rush Buongiorno Buongiorno, Buongiorno Buongiorno Rooster Go with me man Go with Jaderu Vax, I believe you Pano, Pano, I believe you Yes, Yes Ok, man Teach me master Ok, go my brother My brother no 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 Sì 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 Defu- Plan Defuse Defu- grazie